Okey, selamat betemu ngagai bala kitai ke meda video tu. Jadi ti baka program ke digaga aku tu program 40 minit tu deh dalam kena 40 minit kitai deka berandau deka bekunsi penemu enggau madah nama utai ke manah kini awak ke bela meransang bala peninga orang ke ninga tu dalam seminggu sebulan ka datai ni nemu setaun ila agi meh nemu video tu dalam YouTube tu awak ke kitai nyadi ke nama nya berkat ngagai tiap iko kitai. Ka randau kami dua tu lagi ngena jaku Iban bisi ga jaku laut lagi nya. Nadai ngawa meh nya laban kitai tu jenis ke sempoi-sempoi aja deh. So mungkin nya dulu uhh meri awak ke nuan dulu. Silakan tuan rumah. Okey cikgu, nyadi aku Terumah Jamba, Sungai Paku, Mujong Kapit. Tau nyadi aku ka madah ka latar belakang aku. Suba aku kereja ba Singapore 12 taun. Jadi aku diau ba Johor dia lah. Ari Johor nya aku bekereja Singapore kin. Terubah aku kereja suba kereja kapal ko suba. Kereja kapal ba North Sea din. Ba Holland, England, Norway, Bombay, Dubai. Tu semua udah endur kereja magang meh nya. Jadi diatu aku udah pulai ke rumah panjai taun 2000 aku pulai suba. Nyadi diatu aku kereja kediri empu au meribit ngemai penumpang ke pasar au udah nya mai sida pulai baru. Nyadi diatu aku meribit sepenuh masa mah aku sambil nyadi tuai rumah. Nyadi lantang senang mah nya deh neh. Au. Ya, serba sedikit lah latar belakang. Gembira, nadai stres. Ya. Nya meh gaya pengidup ke didinga aku tadi baka pengingin ba rumah tu. Taja pia deh, nama kebuah aku ngangau iya kali tu laban nya iya tu bisi ti disebut iya endur gawa tadi. Mayuh endar nya udah bejalai ngeliling dunia nya deh. Mayuh endar meh pengalaman reti nya. Tapi taja pia tadi pengidup iya ke dalam kandang mungkin 4 5 taun tu tadi jauh enda beda deh. Nya kebuah aku ngangau iya awak ke ulih becherita bekunsi lagi kati gaya pengidup diatu nama anyu tau ulih berubah baka nya uhh nya ka ditanya aku tu. Nyadi tuan rumah uhh kati ko runding nuan suba maya nuan mutus ati lalu deka bulih pengidup baru nerima Tuhan Yesus. Kati bepun utai nya kini uji nuan ngerintai ke dulu. Okey, cikgu. Jadi aku sigi udah pechaya ke Tuhan Jesus. Kai nya aku agi sekul suba. Maya nya aku bebakih enggau bansa Kenyah ba sekul Kapit dia neh. Laban bansa Kenyah tu sigi orang Kristian sida iya. Tegal aku bebakih enggau sida iya lalu dibai sida iya aku ngagai gerija. Au lalu Ari nya mah aku nemu Tuhan lah. Nemu Tuhan. Lalu ari nya aku nyu kereja kilik kin. Dia bejuhur lalu Ya. ari nya aku suba deh selalu kena ga ah, selalu kena gangguan maya tinduk deh. Bisi Oh. kuasa-kuasa jai ngachau aku. Ari nya aku berunding bekeni ko. Ah, bekeni ko aku ulih nama nya ngambi gangguan nya nadai ngachau aku agi. Ngiga ti nya aku nama nya ngiga penemu ari pengarap lama aku mula-mula baka ni chara lalu tang lalu enda enda ga ulih bedau ga utai ngachau maya tinduk malam deh. Udah nya aku lalu bai orang ngagai gerija ba Johor dia ba Johor dia enggau gerija karismatik uhh enggau nya aku suba. Udah aku enggau enggau orang ba gerija dia nyau aktif ku enggau orang setiap Minggu enggau orang ti nya main musik ku suba main bass ba gerija dia nyadi pelayan dia lah. Nyadi start ari nya aku ngasai lebuh ku tinduk nadai agi tai gangguan ngagai aku deh. Aku nyu ulih muru iya enggau dalam nama Tuhan Jesus. Sampai ke diatu meh aku ulih tinduk kediri enggau suba ngagai apai indai ku bala madik ku meda Enti aku nanya deh Kira taun kira taun berapa utai nya bepun kini? Aku kena gangguan nya start ari taun 1989 pia meh. Oh. 89 sigi udah ba Johor dia aku kerja kerja ba Singapore. Kadang pulai ari kapal enda pulai ke rumah nyiwa ba Johor dia ba Tiram dia. Nya enggau udah diau rumah siwa nya selalu kena gangguan siti ku deh. Enda ulih tinduk. Ari nya aku nyemutus ati nerima Tuhan laban aku ngasai ku tinduk nyu nyamai deh. Sampai diatu meh nyamai tinduk. Nya meh pengaga ati aku udah nerima Tuhan Yesus dalam idup aku. Au. Nyadi baka ke didinga kitai tadi deh mayuh pengalaman ku aku nya ukai pengalaman kereja aja ke nya deh mayuh endar. Nyadi nya iya nyudah madah mimit tadi ketiga iya pengidup kerohanian iya deh mayuh diri ga pengalaman iya dia. Nyadi mayuh endar ga udah didinga kitai ngelama tu nama nya pengidup alam roh dia deh nyu sampai didinga bala kitai mayuh hari Kapit dia lah endur menua dia empu nya. Nyu pama diri ga dinga aku. Aa uji nama ngerintai ke kenu ku orang ringkasan iya laban nya nyu makai lama endar ga nya suba asai ku tapi uji nuan ngerintai ke dia enggau secara ringkas udah nya nama ulih dibelajar kitai ari aa situasi baka nya kini. Terus ke tuai rumah. Okey cikgu. Okey. Jadi sebedau tu nya nyadi suba cikgu. Bisi siko pastor datai ari Indonesia deh. Pastor pastor Prasan nama. Pastor tu udah parai aban dia deh bunuh orang deh. Jadi orang jai tu tadi enggai meda iya nginjil bunuh orang iya tadi. Udah nya iya buai orang ke ngagai lungkang. Udah nya iya nama nya bisi dua iko apai tuai orang ku iya panjit. Udah ngadu ke panjit nya tadi iya lalu jalai ngagai lungkang kin masuk jari ke nama lah tepeda ke bangkai iya. Bai lalu lalu ngangau ke ambulans bai ngagai hospital ku iya empu nusi deh nusi ba gerija SIB Kapit dia lah. Udah nya bai ku ngagai rumah panjai ku kin pastor enta deh. Au idup baru mih enta deh. Au. Nyadi lebuh iya datai ngagai gerija SIB Kapit nya ku ninga kesaksian iya. Iya nusi munyi nya lah. Panjai kesaksian iya takut ulih nusi ditu lah. Ringkas ke aja. Tu nya lalu bai ku ngagai rumah panjai ku din. Au. Bai aku deriba iya tisi ku dia mega besampi datai ba rumah panjai din. Malam nya kami bisi gempuru lah. Gempuru udah kami gempuru dia iya lalu ngangau ka aku. Ngangau ka aku. Apai aku. Come here ku iya. Ke rumah kitu deh ku iya ku enti jaku Iban deh. Mansang ku ngagai iya dia iya lalu merening mua aku ku iya bisi tiga kali sitan ka munuh dek ku iya. Laban sitan chemburu meda pengawa dek ngemai orang sembahyang ditu ku iya. Dek dek enda irau ku iya dek enda parai dek ku iya. Taja dek ngasai dek ka parai tang dek enda parai laban Tuhan Jesus amat amat sayau ke dek ku iya. Tuhan Jesus rindu meda meda pengawa dek ngemai orang sembahyang ba rumah panjai tu pia ku iya aku. Enda irau enda takut enda dek parai ku iya aku. Nya nebuatan iya nya cikgu nebuatan iya deh. Labuh amat nyadi cikgu dalam Au, kira empai bulan setaun beri nya amat nyadi. Aku ngasai ku ka parai tiga kali. Au. Pengalaman ku ka parai tiga kali nya cikgu, sigi amat parai amat mah ku aku. Au, sigi amat parai amat. Tang udah ku ke mutuh seput, da idup baru ga ndai. Irau ga ati ku iya tadi udah parai ga ku tu ati ku dia nama ku tu bedau. Udah putus seput ku deh, chekek antu deh. Nya nyekek tubuh aku. Antu nama enda nemu. Roh jai meh nya tu. Tiga pekali ku ka parai nya bisi pengalaman diri empu cikgu. Cerita iya enda sama cerita iya. Au. Kali ketiga ku ka parai dia ba gerija SIB Kapit dia. Kena ga parai. Nya utai nya amat lah. Jadi pengalaman ku ba roh ku ka kunsi ke empat iti pengalaman lah. Mayuh semua. Au. Okey, terus ke, terus ke. Au keterubah iya aku ka nusi lebuh aku mejam au lebuh aku parai keterubah nya deh aku pejam ku mata aku tak tepeda ku orang naga ku cikgu orang naga sei warna hijau deh lalu bejangkam ku aku orang te deh lalu bejangkam ku aku lalu belaban ka menduai iya bibat iya kadang aku ari baruh kadang iya ari atas. Au, lempas empas ke aku, aku ngempas ke iya. Kuat amat aku spek aku. Tapi nya ukai aku je spek aku, Tuhan nya enggau aku dia deh. Au lu tin kami ku duai iya ngagai paip endur nama nya, endur mandi dia nah. Lu Belaban tu kira alam roh ne. Aku ngempas ke iya. Alam roh te nya ukai mimpi dunya nyata. Tang maya aku mejam mata aku meda iya. Maya aku muka mata aku nadai meda iya tang jari ku agi bedau bejangkam ku iya. Empas ke aku ba bilik mandi din lalu tesawa ai ku laban ai ba bisin nya lalu tesawa tebatuk meh aku. Nya ndikik sadau ku laban rumah ku nya nyembuah bisi sadau. Datai sadau din mu tunga meh. Kami duai belaban deh bempas-empas sama diri dia. Sereta enggau bini ku entudi ku aja duai iya pei irau nama nama pengawa aku ke nya ku seduai iya. Aku enda ulih madah ke duai iya tembu bejam meh. Nyu pengelama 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 cikgu sepi ku narik diau nyu narik diau besadau dia agi ku. Nyu nyu memimpi ku nyu din ku ba tasik besai din. Au nyu bediau ba tasik din ku belaban enggau orang tadi. Au, peda ku orang peda ku orang tadi lalu putus pala. Au, nadai ga aku mutus ke pala iya ngena kuasa aku, nyengka nya kuasa Tuhan. Lalu pala iya lalu labuh ngelam ke dasar laut kin deh. Aku lalu nyelam, gagai aku pala nya ke dalam laut kin, lalu terengkah ba dasar dia lalu tempas peda ku sambung mega debu, debu laut deh, debu isi tanah ke ba laut dia. Nya iya merangap nyawa iya. Lalu suyak ka aku nyawa iya. Suyak aku lalu lalu iya pan lalu parai lah. Orang naga enta deh. Aku lalu mansut ke diri empu. Nya lebuh aku mansut ke diri empu enggai datai datai ba ba ti nya deh ba permukaan laut deh. Nyuka ambih seput aku. Seput ku ambih seput ku ambih aku pun datai ba permukaan. Sepi aku nyu tedani ku. Nyu tedani ku ba sadau dia tadi. Hai. Nama nya tadi kati ku din ke. Iya ukai ga nya mimpi, nyu mimpi ga. Au nyu dani ku dia nyu ka apus ku aku. Au nya pengalaman ku uhh enda ulih dilupa ka aku nya cikgu. Au nya petek amat nya ukai mimpi. Dalam roh nama nya neh. Au dunya nyata dalam keadaan au dalam keadaan sedar eh tok tepeda ku orang naga nya lebuh aku pejam lalu nyu nyadi mimpi dunya nya. Nyu enda disadau dia agi nyu tasik besai dia. Au nya terubah terubah iya. Iya kedua cikgu sekali aku tinduk kira jam 2 jam 3 pagi ke nya. Sepi ku angin chelap chelap masuk idung masuk nyawa aku deh. Aku lalu tedani. Maya aku tedani sirut ku aja angin sirut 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 ku. Penuh mega dada aku tu. Chelap chelap ngan inan nyilok au nyilok dada aku. Nama meto ti ku din. Takut nemu nya pengawa Tuhan enda ku takut. Au terima ku aja. Deh nya nemu nya tinduk nemu nya enda aku deh nya. Dani mah aku asai aku. Asai aku bisi tinduk mimit. Dani ku pagi pansut ku keluar kin. Peda aku dunya cikgu nyu bebalik. Dunya tu deh chukup manah. Enda deh kala ku meda dunya enggau manah nya sekumbang ku udah idup ba dunya tu deh. Chukup indah. Sempama baka indu ti ka kawin nya cikgu, iya enda kala nganta, kai lebuh iya ka kawin, iya nganta kinya meh pemanah dunya tu peda ku. Tang bukit, kayu, bedau kayu nya tadi lah, sungai bedau sungai nya tadi semina iya indah beseri-seri dunya tu. Selama seminggu setengah ku meda dunya tu manah cikgu. Chukup manah. Nya sempama baka serega meh nya ka ku, serega. Seminggu setengah ku meda dunya tu ku ngayam nya. Sambil aku agi meribit, meribit ulu kili ku ngagai Melajau ngagai au ngagai Bebangan kin. Sambil aku ngayam dunya ba jalai alun deh meda dunya tu chukup manah. Nyukai dunya ke kelalu indah beseri-seri peda tu. Oh nyu baka dua alam nya neh. Au dua alam kelalu manah. Nadai kala ku meda dunya ngan manah nya cikgu. Au ba lukisan pen nadai. Au nadai kala meda utai ke nya. Ba dunya nyata nya ukai mimpi dalam roh meh nya. Aku meda dunya ke nya. Nya ke kedua, ketiga iya cikgu aku bisi tama ngagai siti endur enda ibuh aku nyebut endur nya sensitif enda ga endur nya. Aku dibai pastor, pastor Ningkan ngemai aku laban maya nya iya ngabas aku laban Sida ninga rita aku tadi nama baka ke sakit gila meh ku orang. Tau aku empu pun enda nemu nama utai ke nyadi baka nya. Lalu ngabas ku pastor enti ari bisi tiga buah kerita sida ari Kapit tu. Udah kami sembahyang malam nya lalu bai iya bai orang makai iya pastor enti ari. Makai. Au lalu bai iya aku tu tadi bai iya makai. Lalu tama aku ngagai endur nya ngagai bilik nya. Sium ku cikgu. Tak ambi lengih bau api neraka. Taja ku enda kala masuk api neraka, tang nya 100% api neraka bali ali bau. Bau bilik endur ku makai nya deh. Bisi 20 minit aku duduk dia. Jengkau ku asai asai nyengkau lumbung kayu. Tengkering bagai. Peda ku pastor tadi makai manah. Nya ku nama utai nyadi ba aku tu kati ku din. Nyelai enda. Nya ku alik ati ku. Udah nya pansut ari bilik nya nadai ga bau agi ba ruai. Nya ku nanya pastor Ningkan bisi nyium bau pi neraka ari pastor ku nya. Nadai ku nyium ku iya. Nya ku madah ku iya ku bisi nyium bau pi neraka. Ambih lengih bau pi neraka ku nya. Nya lebuh aku parai kali ketiga nya ba gerija SIB Kapit nya, lebuh Pastor Ningkan besampi ke aku, nya aku nyium bau api neraka pansut ari nyawa aku. Lalu mutah, kuning utai ke mutah aku. Di gerija lah. Bau mutah nya deh. Bau api neraka ke sium aku ba bilik nya. Au baru aku sedar, au eh nama tu bau api neraka ke sium aku seringat aku pansut ari nyawa aku. Au kuning nama nya mutah aku nya deh. Udah nya aku ngasai ku nyu lembung tubuh aku. Udah aku butah semua nya deh. Jadi iya ke empat ka kunsi ku nya kira pukul 5.30 lemai ku nya meh. Ba rumah panjai ku dia ba belakang rumah panjai dia deh. Bisi dua iku bakih enggau aku berandau ba ujung bilik dia. Lebuh aku berandau enggau duai tiba-tiba peda aku remang dia tebuka ba langit dia deh. Tebuka. Peda aku kaki salib. Remang nya muka katas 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 peda aku nyengkang salib cikgu besai besai. Tak mesai jalai alun meh cikgu peda ari baruh nya. Bayang ke deh enti kitai meda bilun ari baruh mesai lengan ja mesai tunjuk kini. Nya tak besai jalai alun warna pink au lambang salib ba langit din lurus baka roller au lalu nyengkang enta deh cikgu. Eii kati ko din ukai mimpi tu nyata. Nya agi pengalaman ketiga tu ni. Bakih aku dua iko nya kami serumah nya. Au dua iko nya peda aku tetungging ja duai. Enda ulih malik ke atas. Aku pun enda ulih bejako. Udah nya remang lalu ngalit ke salip nya lubah-lubah deh. Ngalit ke lalu lubah-lubah lalu tutup terus salip nya tadi. Udah nya aku nanya duai iya bisi meda lembang salip duai tadi ku iya. Kayu salip ba langit. Nadai ku seduai iya. Nya ku merati ke iya enti semua orang meda nya seluruh dunya ulih meda nya. Tang nadai ga pansut ba surat khabar. Nya ku meda sigi nadai orang meda nya laban aku meda dua iko nya tetungging aja baka ke dinyak ke orang pego. Tang udah salip nya tetutup dua iya bergerak baru ulih merening kiba kanan merening ke atas baru. Nama ka iya Tuhan ngasuh ku aja meda aja kini ku enda enda pen pasti ku. Nyadi nya empai iti nya lah enda ulih dilupa ka aku nya. Mayuh bukai cikgu selalu mayuh. Bayang ka sebulan sebulan setengah. Aku bepengalaman sebulan setengah bayang ka ida pengelama enti ku nusi ambih enda ulih tusi ditu mayuh. Nyadi nadai ngawa nya enda lah tusi ditu nadai ngawa nya bala peninga kitai laban nya ulih di disambung kini jemah ila dalam siri kedua ni kitai nemu awak ke sida ke sigi rindu ninga tu ila pama dipadah tu bisi siri kedua ila sigi sigi enggau sida nya ila nyadi bala peninga kitai tu siaran ke digaga kitai awak ke ngerempung bala ke mayuh macham pengalaman meh nya deh baka dikangau aku tuai rumah kali tu 40 minit estimate randau tu laban irau ga kitai enti nyudah nyu sejam lebih legi kini engka nadai data kini orang enda lah dititih ke orang nyadi aku sengaja estimate 40 minit tu awak kitai ke bekunsi nyadi baka kali tu kitai udah ninga empat pengalaman ke udah dicerita tuai rumah tu balat endar tu deh pengalaman luar biasa enggau alam roh. Tapi nya utai ka ditanya aku lebuh udah ninga pengalaman nuan tu. Nama ulih dipelajar ari situasi begitu kini enti nyudah nyu nyudah bebulan-bulan setaun tu kini udah ninggal ke semua tu. Nama ulih dipelajari ari utai tu kini? Teruska. Utai ke dipelajarka aku cikgu iya nya Tuhan Yesus amat-amat Tuhan, amat bisi. Sitan mega amat-amat bisi, seruga enggau neraka mega amat-amat wujud. Aba pengalaman aku, utai ke dilalui ku nya deh. Semua utai ke dikarapka kitai ngelama tu, diimani kitai ngelama tu deh dalam Alkitab dia. Nadai bula cikgu. Amat magang-magang. Au nya meh kitai seiku mesti ngiga Tuhan Jesus enti kitai ka selamat masuk serega. Laban ku udah meda gambaran serega, gambaran neraka. Aku mega udah ngasai dinseh Sitan lalu ngasaika Tuhan nulung aku. Nyadi pengarap kitai ngagai Tuhan Jesus ngelama tu enda sia-sia. Endang sigi amat iya juruselamat lebuh dunya tu ambih ila. Au. Okey. Ya cikgu. Ya, terang enda ga dipadah nuan tadi iya ke laban pengalaman nya ukai semua orang ke bulih pengalaman nya deh. Tapi baka dipadah nuan tadi utai dipelajar nuan Tuhan nya bisi, sitan nya bisi, surga neraka nya bisi. Pengalaman ke chukup luar biasa meh nya. Nyadi mungkin soalan ke ditanya aku tu tauka tanya aku tu nama kati ko tua ka madah ngagai bala mayuh iya ke benung ninga tu kini tentang keselamatan tu bedasarka pengalaman ke udah dialami nuan tu deh nama patut dikereja kitai kira baka nya ga reti ko nuan. Iya aba ku cikgu aba menua Kapit tu hampir semua rumah panjai sigi udah nemu sapa Tuhan Jesus. Sigi udah nerima. Tang penanggul penanggul kitai ditu ai nya nadai orang ngiring sida iya. Kami mayuh ga udah bejalai enggau rumah panjai maya nginjil. Ka sida iya nerima Tuhan tang nadai orang ngiring. Nadai orang ngiring. Baka kami datai sekali sekala kadang sebulan sekali kadang enda ngabas. Ari nya sida iya nama pengarap sida iya ulih padam. Nya meh aku cikgu enggai baka nya, nya aku minta pastor sekali aku diau ba rumah panjai aku, ku aku. Au nya ba rumah panjai aku diatu bisi dua iku pastor laban ku enggai bemain-main ba pengarap deh. Laban enti nadai pastor ngiring, pengarap kami sigi padam baru, sigi mati baru lalu pulai ngagai pengarap lama. Nya ku madah ngagai bala pastor, enti kitai ka meda pengawa Tuhan maju deh, pastor nya mesti nginjil sampai seminggu ba rumah panjai orang nya atau iya terus diau dia, ngiring orang dia baka ba rumah panjai kami. Nya ku ngasai ke ulih iya pe nya cikgu. Ulih. Ka magang orang nerima Tuhan. Ka magang. Tau semina nadai orang ngiring sida iya. Oh, nyu Nya meh perlu diperunding ke nama nya. Ya, betul meh nya. Taja tua tu nyu nyu ka datai pengujung bisi meh berapa minit ke dia deh laban enda berasai ke nya nyu rindu ninga pengalaman nuan tadi nya nya ga baka daripada aku tadi 40 minit nya enda ga mayuh tai dia nyu ngenang ke nya tadi deh bila besebut ke perlu endar orang ke datai ngiring orang bejalai ke rumah panjai enti aku ngira baka ke diatu nya deh mungkin betul lah suba. Enti nyu nyebut diatu nya nyuka pepedis mimit eh. Bala temuai ka ngabang ke rumah pun nyu enda di ya nyu bisi larangan men dia. Reti nya tu cabaran baru iya ke diterima kitai baka musim pandemik tu deh. Mayuh enda orang ka bejalai, mayuh orang ka nulung kini tang nyu orang nyu ngenangi meh disebut ke Song Kapit dia nyu nyu udah ditagang orang meh nyu nyadi siti cabaran baru ga nya diatu. Nyu nyu makin tusah aja tu akan ngiga orang ngiring. Nyadi nya kebuah kadang-kadang aku berandau enggau bala tuai-tuai gereja enggau bala pemimpin kitai sida ke bisi gereja tadi ka penda perlu bisi aplikasi Zoom atau melanggan Zoom baka ke dikena kami duai diatu deh. Nama nya au sekejap sekejap lo tuai rumah sekejap lo. Sekejap lo. Au nama nya deka nya deka padam. Untuk. Lalu cikgu ambil time nya. Oh, bisi ga 10 minit ga lebih kurang. Nadai ngawa. Okey. Kira ke datai ba pengujung ga tua tu tadi. Nyebut tadi baka ke digaga tua tu. Zoom nya kebuah aku nyu ke ngambi siko dua kini nyu mayuh endar ga pengisian tu ila deh. Nyadi baka ke dipeda kitai diatu tuan tuai rumah tu berkongsi ke pengalaman iya. Nyadi mungkin soalan ke pengujung iya, kati ko jaku peransang ngagai bala peninga kitai nya. Sida ke udah ninga tadi bisi empat titik peristiwa udah dicerita nuan. Ketika jaku peransang mungkin ari aspek kerohanian lah awak ke ngidup ke pengarap kitai empu. Okey terus ke Tuan Rumah. Okey, jadi jaku peransang aku uhh nama-nama penanggul, nama-nama cabaran ujian kitai ba dunya tu anang ninggalka Tuhan. Au anang ninggalka Tuhan. Pechaya mih ke Tuhan Jesus sampai kitai ninggalka dunya tu. Au laban semina orang ti setia aja ulih selamat. Okay. Sigi mayuh penguji laban kuasa sitan tu iya sigi cuba meda kitai nitih ke Tuhan. Iya sigi bisi nama nya ngeruga ati kitai awak kitai ninga ke Tuhan. Tang apa pun cabaran ujian tetap enggau Tuhan Yesus. Au laban iya meh juruselamat dunia. Juruselamat kitai mensia. Au lebuh kitai ninga ke dunya ila kitai begulai enggau iya. Ha. Yes, amen, amen. So bukan nya tadi jaku peransang tuai rumah manah endar ke nya nyadi ngagai bala peninga ke benung ninga tu nya jaku pengujung tadi tauka nasihat yang kita boleh dengar. Yang pertama tadi, jangan tinggalkan Tuhan, percaya Tuhan sebab bila kita meninggal dunia ini nanti kita akan bersama Tuhan. So manah amat dikongsi nuan tu tuai rumah. Taja pia baka ke padah tu 40 minit dia sigi nak berasai ga ni nemu pegila lusa bisi ga siri kedua tu tuai rumah. Nyadi bala peninga ke bisi ninga tu terus masuk tauka subscribe YouTube lah laban enti bisi video ke diupload baru ila ulih ga nerima notifikasi tekan loceng baka nya. Nyadi mungkin pengujung jaku tuai rumah sebedau tua ngundur ke diri. Ujung iya meri terima kasih ngagai cikgu laban ti ulih nama nya interview aku. Sigi tija dah sebenarnya ka ngasuh deh ngaga buku ku suba. Ngaga pengalaman ku tu lah. Ya. Buku kan. Tang puji Tuhan, au Tuhan nya ngabulkan lah permintaan ku nya ngena cara Zoom tu lah pen dah cukup. Ya, betul betul. Terima kasih usaha. Okey. Jadi terima kasih tuan rumah ka tu ketubah tadi. Engka nya bisi pegila lusa iya ke kedua enti nyumba baka ke nyugut bup tadi tu enti ba YouTube tu sampai bila-bila bisi dia laban mayuh enda gambar video diambi kitai lebuh melancong kini simpan kitai ba handphone simpan ba komputer nemu lenyau tai nya. Nyadi enti ba alam YouTube tu pama diri ga lalu lekat dia nyu setaun dua taun ila orang meda nyadi kesaksian ke manah ga tu tuan rumah. Jadi so ngagai bala ke peninga meri besai terima kasih mega laban kita terus enggau kami lebih anggai tuai rumah laban ulih ngatur awak iya. Pama ga kami duai nyu ka mengkoneksikan diri kena kitai nya. Jadi baka ke diatu nya ulih begulai so arap ke kita nerima berkat ari ke video ke diupload enggau dipeda tu ulih di share mega. Jadi nya aja ga ari aku tuai rumah terima kasih temu baru ga tuai la. Okey, sama-sama cikgu. Okey. Okey, Tuhan berkat ke nuan sampai bertemu baru. Haleluya. Okey, nya aja tuan rumah. Amin.